am bu chòir is a bhith agaibh uile, 's ann mu bhith sàbhaladh beatha, CPR. Ma tha stad cridhe aig cuideigin, tha buille cridhe aca air stad. Chan fhaigh iad air gluasad, chan fhaigh iad air anail a ghabhail, tha e gu math cunnartach. Tha a h-uile diog a' cunntadh. Mura dèan thu rudeigin, tha an cothrom gun mair iad seo beò a' dol sìos 10 a-mach às a' cheud gach mionaid. Feumaidh tu rudeigin a dhèanamh luath. Ma nì thu CPR, tha seo a' toirt barrachd tìde gus an tig cobhair. Chan eil ach 2 no 3 mionaidean agad mus bi e ro anmoch. Le fàileadh airson cuideachadh agus a' tòiseachadh CPR, 's urrainn dhut beatha a shàbhaladh. A h-uile seachdain ann an Alba, tha 70 duine a' fulang le stad cridhe. 'S e sin bus double-decker làn dhaoine. Ach cha tèid ach ceathrar air ais gu na teaghlaichean aca. Chan eil sin math gu leòr, chan fheum e a bhith mar seo. Carson nach ionnsaich thu CPR, 's urrainn dhut beatha a shàbhaladh. Chan fheum thu ach na làmhan agad. Nì mise. Nì mise. Nì mise. Nì mise. Nì mise e. Ach an dèan sibhse e? Tha a' chlann seo eòlach air CPR.